Hujan deras yang terjadi mulai dini hari Senin 4 Juli 2022 berbarengan dengan banyu pasang di Sungai Martapura menyebabkan sejumlah kawasan di Banjarmasin terendam hampir selutut urang dewasa sampai pukul 10.42 WITA. Hujan masih mengguyur deras sehingga menambah volume banyu di ruas-ruas jalan di kota Seribu Sungai ini. Hujan deras yang terjadi mulai dini hari Senin 4 Juli 2022 berbarengan dengan banyu pasang di Sungai Martapura menyebabkan sejumlah kawasan di Banjarmasin terendam hampir selintuhut urang dewasa. Kada hanya menggenangi beberapa ruas jalan, namun beberapa kawasan permukiman jua terdampak. Sampai pukul 10.42 WITA, hujan masih mengguyur deras hingga menambah volume banyu di ruas-ruas jalan di perkotaan di kota Seribu Sungai ini. Akibatnya banyak dari pengendara roda dua nang mogok lantaran memaksa melewati jalan nang terendam, namun ada pula nang berputar arah. Hairudin, warga Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, hanyar ini calapnya sampai ke rumah hampir sapaha orang dewasa. Biasanya bila banyu sungai pasang, ujar Hairudin, kedalaman banyu nang merendam di sekitaran Masjid Sabilal Muhtadin Banjarmasin ini hanya sekitar di atas mata kaki orang dewasa. Pak, melihat ini nih, ini sudah langganan kah di sini, Pak, atau kayak apa, Pak? Ada hanyar nih, cuman dalam banar. Dalam banar, Pak lah. Inggih. Dalam aja. Rumah pian sekitar mana, Pak? Sini, dalam Meratus. Inggih. Ini kayak apa pian kada kawa begawian lah? Kada kawa. Inggih. Siapa, Pak, di wadah pian, Pak, dalamnya, Pak? Lagi dua kali, dua kali ini. Apa mungkin selintuhut kah tadi? Ini. Oh, di atas selintuhut, Pak lah. Inggih. Sepeda motor aja kada kawa keluar. Inggih. Cuman kalau wadah pian, Pak, lawan di kawasan sini itu biasanya terjadi pas hujan deras kayak ini kah atau memang kayak apa gitu, Pak? Hujan deras ini jua, tapi yang ini nang dalam banar. Dalam banar. Inggih. Biasanya siapa, Pak, kalaunya biasanya? Ini biasa paling nah paruh ini. Inggih. Ini dalam lagi nih. Inggih. Tadi dilihat, Pak, banyak apa, kendaraan macet tadi. Mogok. Inggih. Jadi pian kada mengeluarkan kendaraan, Pak lah. Kada kawa keluar. Inggih. Jadi kada kawa begawian ya, Pak lah. Kada kawa. Inggih. Di dalam batis aja aku tuh keluar nih. Inggih. Mulai rumah. Sementara itu Erna, warga Kampung Melayu Darat, Banjarmasin Tengah, mengaku sudah biasa bila hujan deras kawasan di sekitar rumahnya menjadi langganan banjir. Bahkan bila banyu pasang di Sungai Martapura bisa sampai masuk ke dalam rumah sampai lintuhut urang dewasa. Rumah pian ni banjir kah nih? Inggih, banjir nah rumah acil nah. Sudah anu kah nih, sudah sering kah terjadi di sini nih kebanjiran? Rancak banar sudah, jadi langganan sudah. Terus pang kayapa nih, munnya sudah banjir nih? Nah, emang ada duit handak mendiriakan, handak menaikakan lantai nah, kasihan banar acil nah. Biasanya sampai lintuhut kah, sampai mana nih? Iya, terakhir semalam tuh yang banjir menyeluruh semalam tuh parak lintuhut.